man la ga che cho la ga liu yang fa ni ne chu da re ga den ka ngan la mo ri bom ngan la ga cho la ga liu ma ye cho ga ko ra chen ko tong yi gan wan ko ga tere nya yong chu ro ju ri nya wo ti yang xie mong la ga cho la ga ra na da la da ya na de la da ja je mo le wi dial la re we be jo ga kini je dwal ko kini mai do ga ta we be jo ga kini je dwal ko kini mai do ga ta man ni po le you ga lu ke po na chu di chi fu yin yin mo ko na mai ke ko no tong bi mai yo pu ne an ko ni yan dal wa ko ni yan cha mai chol jo real ga te ko ni galun kin yal yo wan che ko me da ga chong pur che der lo cha la ga cha ngani ale re bu den na lo cha mo kon me re ye ma la to la ni ni ya de la da da ma cha. Paying your bills on time raises your credit score, right? In fact, this is one of the three major credit score lies you're being told by the big credit companies. Fall for any of these three, and it doesn't matter what you do. Getting to 720 and above will be a long, hard struggle if you ever get there at all. In fact, if you're one of the 153 million Americans. Chenyel go no no go. Mo pa ben che mo te kung dir ngai no go ba na ran. Chenyel go no no go. Be da gel ba tam pu da pe nyel lo gan no ne.